Another was that na fisaranga tsika. Kukumbando. Radical. Betumani. Zaga na fogo betumani. Fazai facem tumani sunzo. Fa salvaza. Zai fanga bucha sengi. Zani mora malail faza mora mga bucha sengi. Bon appétit mais azangalanga geste zai fa boa finanga tenga ize gasa no ifaza besarma. Malam ko kamol meaning am nanje kanya. Malam ko magas mina. Tadi bro ko ve ko zen pizza ti wan ko. Marana putumanga no tio. Tumang marang zatakeu. Tenga Israël n'a choqué ça, vraiment ça me fait mal, mais si manina bien et des nombres à dire non, vraiment ya tenga sarkaze de copena saraka oli sarkaze karotitana quoi des années en discussion tamna je refa bon timet zande ya jan changana rato kwa Facebook account na fatat na itavanza de za tchumbani raran za tchul na ton fomba za tchul nga tantami remanjenku isti za tchen remanjen fisieko fisien ka donc zande ngano van vava karanjeng chi zolu mamelung za ocha izmi antu ko fachauna na ocha id manino chi metamnaz les affidèles amnaz chi important amnaz za chi madi chi zolu miarkamna chi dikna amnaz mais bon OK. Arriva ci metti de avila wa kain fa koran masku tena mbel kwa kain ramanze de chim tumanchon zan arriva chim tumanik merci non pia la voule non je ne pas la sérieuse sérieuse se vende sérieusement já tinha grande volna we ngan beige non zinchi beige fara tenga mari de zamuna façon message marzengu na mani marzengu lu mi mentionner azi we ye vadela ochanzo vadela Rosa tamnonanjing za tezo la babre ramanzing. Psis diknam no al amberno mangiare da tono le nambuetingi le mbuetingi mata no mutka tingi mtuv tingi na lika no fale nambuetingi mutka mtuv tingi na lika tingi na mbuetingi na umbi la mbueno domesticato Liliana Roki lena mbue fangano lena mbue no zeg lena mbue tingere no muchka tingere no fo muchka zen zaida zampianar nanje manga saka twe ao za zampianar nanje mtenrat za ulatsi chimtenrat zampianar nanje mtenrat ke olni sar kamalan oui malan sa tsara izol mamelung za jistu eftia buka za fati metamnas de bonadzanku malana ni tsara bezani nga pizza carré de boule. Zatina vitala. Fitia vngane tmeta to forcer, rifa tambezong timpechka mo dégage. Lala maro be na le manjeng zar tu voyis sur les tiers comme na. En plus tu ma melunza ravad comme melunza, mi ant ko fanchauna, bien avion aller partout donc même donc za meta fa montagne. Lala gas ba ke fakanorig lala gas fakano fait njare tie zare no tombe mwem njare zare mamoron typique njare la itavanjare problème itavanjare bekwet comme non zafadi ma vie c'est ma vie hein anoka tandei boka de gaz afka mande ano ramanganze lala maro já tu me no sengam zeng za ol vita forme za fiancé nas d'accord já tu volume za mankatiaz mangino alexis diknam nazi
Zafady ambeloko akagny izy rehefa andeha. Za afaka miaigna na tsisy fitiavana zegny. Magnano zegny. Hoaniko tsara be agny. Tsisy vandy. Hoanandre satria ndre tato boka niparpartager zegny nagnambara izy takagny. Anifasy message aminazy zagny. Zegny. Tsy maintsy aloha zegny za. Raha afaka mampiasa loza amin'ny fiaignana. Ke za nde gogoko tomagna aminazy izy fa tsy pody araka aminazy fa nivolagna isarika za gogoko tomagna. Fiaignana mandeha joli fa ma chère. Nomboka mariage mandeha magnano shopping. Tsy raha izareko olo vadiko. Tsy izareko vadiko. Courage fekanao e, merci. Courage manamboatra saigny feky. Hoe bogdelone azo magnano tsy magnano publication grave amin'ny Facebook akato anao, tsy magnano des pièces magnano tsitoko e dolagna amizegny aminahy, tsitoko ologna amizegny aminahy. Za nagnano azy, za fô kame antony lera andegny janoniko azy. Fa tsisy dirany beige zegny akato hoe za nanao beige izandre, tsisy dirany zegny. Fa tegna raha nisy. Tomagny zalo. Tegna tomagny marary na jusqu'hier laoko mbola marary. Fa za olo mipetraka rery de za gogoko tomagny zao vampanginy za feky reraka masonazy za nanginy. Beige. Zandry Black Radia na baviny manahira. Mbola tsy amplace nandre boka izy ka amplace nandre fogna izy. Nandre fô marary. Amoko distance mazigny. Tsamoko distance zegny. Olo sipana eto. Samban'olo niarako eto gasy fogna. Samban'izy safidiko tagnatin'ny maro. Raha momba Facebook ndraiky andeha isarana amina zegny nanaovany gidra amina. Za tsy olo nataony fomba tamin'ny babako ndraiky mamako. Za mandeha mipaye billet, za mandeha magnatony izy, tsy izy magnefa billet n'avion amin'ny fitiavako azy, tahita azy. Mbola Facebook ndraiky andeha isara za andeha nanaovany za maditry makorely za amin'ny olo fa ndregna reka aminazy izy olo magnantso za. Za tsara nevoelingelina amina appel zegny aligny ohatra amina telefony. Efa Facebook ty akato edy. Raha magnano zegny. Izy ka olo nandinika tsy tokony vita raha magnano zegny izy. Tsy tokony vita hoe avy amin'ny raha magnano tokony magnantra fogna izy avadiko raha karaha atao tafahoatra loatra e. Baseky. Tokony magnano zegny izy amina. Tsy zegny fa hoe hitanery la famille ko hitanery zao za tsika isaraka. Za tsy olo ndraiky afantragnonazy akagny za mbola tsy lelela amin'ny sisiny magnano tio foka le raha magnano zegny. Zafady zako e. Tsy vita. Lenamboa maty luting. No fa lenamboa maty luting. Lulatka no kalala. Liliana Roki. Il m'a un problème. Non, lenamboa no. Lamboa rase, lamboa regny. Il m'a vovoa no akatino. Est-ce que pas se mettre am no?
malakato anao tsy mijanona agnaty aminaka, tsy mizaza lenam-boa. Zatanao lutingy, zate mavolombolagna tinginao, avy nivolombolagna raha tambalagna za take. Kata tsy mety aminao dégage. Imbécile. Ka olo vakarama igny anao lenam-boa. Mampiteny ratsy olo. Sary mahola tsy andovagny karatra. Sady tsy magnefa vola ka. Courage. Anao fampifona amizay. Ilany megane azalanino. Aranino. Ivagna agnarananao ie mora mitomagno loatra anao. Tsy ivagna zegny agnarana io. Mba fafako sariny lalany aby miranao io fa zany mijanogany misakafaka sarinao asina j'adore. Miranao tsy anao tomagnitro. Azo mangalazy. Ny tomagno fa fanangina. Za mindrany tomagno jusqu'à maraindregny. So ny caramel no. Karakory majako be tomagno. Lahat ke kana. À la maison. D'accord. Et toi?
maison aussi. Très bijou be wana rojabi. Un bel coin roux. Fainha fa vita usar. C'est fini. Donc o tantara vovô njeny atao. De zay. Misy olona feky tadiavina. Olo ka fa tsy hagnano ambela. Mizany hafa koa. Ela gasy tsy lany. Sady samby jeune nani. Tsy mpanampitamby. Za tsy voly hagnano raha ataoko amin'ny Facebook akato raha tsy mamako miteraka za mivolagna za. Zay vao za ve voly. Satria tsisy oloko tena ankoatran'ny mamako. De zay. Bisous.